Die Krottebacher, die Tante Lenche. Zwettens ihr Heische. In Meiergreen un Fliederbisch, do liegt ihr kleenes Heisel. S is wie e Spielzeigschächtelche in so me Blummestreisel. Die Sunn schreibt hell ihr Name druff mit goldbronzierte Lettere un in die Stippcher neigiervoll die Strahle fröhlich klettre. Vun Fenschtergsimse nicken froh Geranie, Georgine un hinner Butzescheiwelcher sin weiße Mullgardine. Am Giwwel schaukelt kreizvergniegt e weißes Starekäschtel un unnerm Dach, gar wohlbehiet, hängt manches Schwalweneschtel. Vorm Heisel unnerm Käschtebaum, do steht e weißes Bänkel. Vun dort betracht die Tante als ihr Haus, ihr Bobbeschränkel.